Okong'wansa nogokocha koreta abanto abamo, abanto b'enyomba eyemo amo gose abanto baria bare abanto b'amanyinga abanto b'esokoro eyemo, bacha amo, bakora egento gete baba buna abasanga omosango amanyinga aiteka, onye na eng'ombe yarenge eng'ombe ya eeri eeri yageita onye na omogaka, ong'wanserwa, eeri yageita, okoreta omogaka nyomba ekeng'wanso ngokorwa kiare. Omonto onye oumeranete na erioba. Onyore nerioba, onyore ching'enang'eni chinyinge, bagosii barete ng'a kwaumerana nerioba, goika ochie okore eng'encho gete, eke ebe ekeng'wanso. Tiga mbarete ang'e kabisa, ase tore bono, ase ekanisa katoliki, ntobwate ekeng'wanso keria kia emisa, ekeng'wanso egechenu kia emisa, erio ekoba kera ejumapili, ekeng'wanso, okong'wansa o yaani okweira okweira gochia ase enkoro. Okwera gochia ase Nyasae, gose okwera gochia ase baria baito abatang'ani baria baito our faithful buna Abraham, Isaac, Jacob. Abanto mwakorera mwakora egento gete erio kebarete ang'e nokogania kworia oria obwate chinguru. Buna bono ase abagusi Gokong'wansa- abagusii ne chisokoro, Gokong'wansa- abare kong'wansera chisokoro. Gokong'wansa ase nse gokwana ase egeswahili katika lugha nadharia Eh. yaani ase eruga eria omonto abwenerete koigwa Eh. na ogosibia. Ogosibia. Okwerosia ogwechena. Igo ekero toko twaetanire na omogaka ochoe. Ee bono. Tokwanerane otebe ng'a yaya bono yaa kwangoserete naende ongorere ebusa moino aria. Igo. Bono eki na ekeng'wanso twakora. Eki na ekeng'wanso. Eki igo bono ase eng'aki ya bono. Kare, bono okiangire mono buna chikanisa nchikiangete na chintatora igaa religion, Nere egerete amang'ana ande amange asirire buna chikanisa, ekiagera ebinto ebi biasirire, lakini bire ime yabo. Buna twakwanete igoro ya ogokanata, abanto bagete ng'a nabagusii boka bare gosaba, amasabo rero naro are chikanisa.